Mae rôl a chyfrifoldebau'r Senedd wedi newid yn sylweddol ers I gynulliad cenedlaethol Cymru gael ei greu yn 1999. Mae'r Senedd heddiw yn gwneud cyfreithiau ac yn pennu traethu Cymreig. Mae'r penderfyniadau hyn yn effeithio ar bawb yng Nghymru. Ond er bod cyfrifoldebau'r Senedd wedi tyfu, dydy maint y Senedd ddim wedi tyfu yr un mor gyflym. Gyda 60 o aelodau yn unig, mae'n llawer llai na'i cymheriad yn y Deyrnas Unedig. Mae gan Senedd yr Alban 129 o aelodau, ac mae gan Cynulliad Gogledd Iwerddon 90 o aelodau. Nod Bil Senedd Cymru, Aelodau ac Etholiadau yw creu Senedd Cymru sy'n adlewyrchu Gymru fodern. Bydd yn cryfhau democratiaeth yng Nghymru. Prif nodau'r bil yw newid y ffordd rydyn ni'n ethol aelodau Senedd I gynrychioli gwahanol safbwyntiau pobl Cymru. Rhagor o aelodau Senedd I graffu ar ddeddfwriaeth, cyllideb Cymru a traethu ac I ddwyn Llywodraeth Cymru I gyfrif. Mynd nôl at gynnal etholiadau Senedd pob 4 blynedd. Mae aelodau Senedd wrth I'n craffu ar y bil yn fanwl. Os bydden nhw'n penderfynu pasio'r bil hwn, bydd y newidiadau yn eu lle ar gyfer etholiad 2026.